Tail me go me chomh difriúil ó gach den eile. Bhí me sé lortslum héin chomhdiúilta mé rálum héin go dé teaghlach le cén fábhfuil tú chomh difriúil. Ní raibh dulgam anam héin. Níor híl mé gur ghine mai mé. Agus bhí fua agam dú héin tuis na raibh mé abal de fetálaiste le gach den eile. Hasí me sé a fáin seo meabhairshláinte brídí. Dearn ar bhí mé chuideag hasín tormaíach séideag bhí teannachar ómhór ag arm. De réir chéile, ní raibh mé gar seach ar scoil. Bhí mé just mar an bot de gach joke. Agus chuir sé sin isteach arm. An teannachar a bhí ag arm na social anxiety really. Ní raibh muín ar bí agam anam héin. Lower sixth fásta. Ag am loan, bhí fatíos arm really, just sí síos le grúpa nua so an rud a dhéantain na rachan go dtí na leithris agus ísin mo loan an sin. An anad a bheith ag caithfí ama le daoine nua agus i dteanna car just mar bhí fatíos an dón arm like. Bliain ina dhé sin, nar bhí me seachdeag, bhí me ag strachailt go hámór, bhí sé just ag teag suas go dtí na scrúdaithe. Bhí sé just jackar dú héin dailleáil leis na mochucháin a bhí mé ag mothú agus rinne míreacht mé héine má labhachar má bhais héin. Bhí na smaointe seo agam a gcónaí, ní raibh mé geirí bheith an seo. Just éalaí ón féin a bhí mé an. In dhé na scrúdaithe sin, bhí mé just like, look, chaim mé rud ag gana dhéanamh faoi seo. Just dúirt mé am héin agus na mhaimí le tá mé geirí Lord le comhairleoir. Is cum am sa chéad ná an darna session, just cheantaí rud anam agus an sin thu mé isteach go dtí complete denial. Bhí mé le look, tá mé ceart glór. Gai mé bheith Lord faoi seo le duine higgin, de smacht agam ar anis. Ní raibh mé geirí adháil dú héin gur raibh feib agam. Tá sé sort of jackar ma a cos brist agad, the time frame ar sin. Níl clár aman a time frame ar bí. A smacht hell ar de meabhairshláinte. Agus sin an rud is scanrú. Dúsa mar ní raibh mé I geirí adháil dú héin go raibh like an méid sin obair líanú agam. Has me sé darnálaíocht de Rabhadh cheantaí mé séideag. Ba príú chuid do híal tuisgur bhí sé sort of éalú ó híal mar raibh mé ag strachailt ar scoil mar raibh sort of sostaí harm ratha amach a rith ná ratha amach go dtí an tréáil darnálaíochta. Nuair tá tú sort of chur méid sin brú ar tain go physiciúil maithíonn tú cos le go bhfuil tú ábalta rud a bhí dhéanú. Ní raibh féin muín ar bí thugam ach nuair bhí mé tíomhastí duna róbí seo bhí féin muín ar dóid agam. Bhí mé bhain amach inar bhí mé sa fáine seo agus ag an am sin bhí sin aontaonnta tábhachtach tuis na raibh éalú ar bí eile agam ó mo smaointe donna. Is cum am thu mé amach ar oíche amach agus an sin tháinig mé bhála agus an sin beidir a coppla níos déanaí heid mé sin. Dulling me le condition de bhainm exercised induced laryngeal obstruction. So an rud a Harlan gachar a dhéantain exercise a bí. Iad má scanam an chaint agus ar ná méallar sin ní raibh mé abalta darnálaíocht a bí dhéanú, ní raibh mé abalta a bheith tréáil fiú nó bhí teannachar áilmhór agus sin arm ach an rud áras mé is blessing in disguise é mar thug sin geistú sort of sí síos le smaointí agus hasí mé ag glóir le comhairleoir chuidir sé sin go hámór lam fásta. Bhí sé just like a rééis éalaí bhí deabhad a Lord láfa faoi rud ar bí. Thocail sinna dhéanú le cara ach rinne me sé seo leis an comhairleoir agus sílim an dóid gur deabalta na smaointí seo a chur amach as le ceann agus iad a insead duine again. A problem share is a problem halved. Sin rudí airn siad. Is cohann beidir mí dearna agus mé glóir an comhairleoir. Bhí mé just is smaoiní like is féidir am sa daile le seo.
Bhí mé chomh bródú as an hain fásta just go raibh mé abal de é sin a rá am hain. Tá sé chomh tábhachtach an gclár sin a haispint de hain agus de gcine eile. Agus tá sé chomh tábhachtach fásta lóir sa gcine faoin dóid a tá tú maithú.